Hello, my dear students. This is Mr. George Romani. Today we are going to take a new lesson in grammar. This is what we call the conditionals. Let's start. درس الconditionals أو أنواع if. قاعدة if بتنقسم لأربع أنواع. أول نوع هو if type 0 بنستخدمه للتعبير عن الحقائق something that is always true. الفورم بتاع القاعدة دي if plus present simple. يعني إيه؟ يعني if plus present simple الأولانية ده اسمه ال if clause أو اللي هو الشرط. طيب ال present simple أو الفعل التاني بيكون النتيجة، وده برضو بيكون present simple، وده اللي هو جواب الشرط. يعني احنا لما بنقول لو عملنا كذا هيحصل ايه؟ هيحصل كذا او هيحصل نتيجة معينة. هنا الطرفين يعني بعد if present simple والفعل اللي بعديه present simple. نشوف الexample. If water freezes it turns into ice. هنا حطيت بعد if verb freeze في present simple. It turns دي النتيجة. لو جمدنا المية بتتحول لتلج. طيب number 2. If you heat metals they melt. برضو نلاحظ ان بعد if verb heat في present simple و melt برضو في present simple. يبقى احنا هنا عندي الفعلين في present simple. تمام؟ طبعا دي تعبير عن حقائق علمية. if type 0 الطرفين بيكون present simple و present simple. ننتقل أو نروح لحاجة تانية. if type 1. if type 1 بتتسمى real present لأنها بتستخدم للتعبير عن الأشياء التي يمكن أن تحدث في الحاضر أو المستقبل. something that is likely to happen in the present or in the future. يبقى هنا احنا بنتكلم عن حاجة ممكن تحقيقها في الحاضر أو المستقبل، مش مستحيلة. طب ايه فرقها عن if type 0؟ ان if type 1 الاحتمال فيها نقول 90%، لكن if type 0 بتتكلم على الاحتمال انه يكون 100% لأنها بتتكلم مع القواعد العلمية. طب الفورم بتاع if type 1 if plus present simple. طب النتيجة بتكون will plus infinitive. طيب ممكن النيجاتيف بتاع will ممكن أقول won't W-O-N apostrophe T plus infinitive، وممكن نقول can plus infinitive C-A-N برضو. ده جواب الشرط. يبقى if plus present simple بشرط عليك لو عملت كذا هيحصل كذا. طيب نشوف الexample. example number 1. if he studies hard he will get high marks. بعد if حطيت studies present simple. طيب النتيجة بتكون ايه؟ ده بنسميه المين كلوز او result clause اللي هي he will get high marks. هنا بتكون في future will plus infinitive will get. طب number 2. he will get high marks if he studies hard. لا احنا عملنا ايه بقى في الجملة دي؟ احنا جبنا المين كلوز او result clause في الاول. he will get high marks دي الايه result clause او النتيجة، وبعد كده حطينا if في النص وبرضو جه بعد if present simple if he studies hard. يعني number 2 جملة number 2 احنا عكسنا موقع الجملتين اللي فوق اللي في number 1. حطينا if في النص وحطينا بعدها if he studies hard وحطينا he will get high marks في الأول. يعني جبنا النتيجة الأول قبل الشرط. number 3 بنتكلم على شكل السؤال. What will happen if he studies hard؟ تمام؟ طيب نروح ل if type 2. if type 2 بتتكلم على ال unreal present. يعني unreal present بتتكلم عن شيء غير حقيقي في الحاضر
أو للتعبير عن النصيحة imaginary situation in the present or things that are untrue in the present and is used also for advice. يعني إيه الكلام ده؟ حاجة غير حقيقية في الحاضر. الفورم بتاع if type 2 if plus past simple. طب ده ال if clause اللي هو بالأزرق. طب ال result clause هيكون إيه؟ would أو could أو might plus infinitive. ده النتيجة اللي هي مكتوبة بالأحمر. ده result clause أو المين clause. طب نشوف كده الجملة أو المثال. أنا عندي أول مثال جايب لي جملتين وبيقول لي اربطهم بإف. I don't have much money now. I want to buy a car. أو I can't buy a car. لو أنا حبيت أربطهم هربطهم ب if type 2. طيب إيه الجملة المثال؟ مثال كده if I had a lot of money now I would buy a car. أنا هنا عامل إيه؟ استخدمت past simple بعد if. had هنا هي الباست بتاع have. طيب result clause would plus infinitive اللي هي would buy. يبقى عملت ايه او معنى الجملة ايه؟ لو معايا فلوس كتيرة دلوقتي هشتري عربية. بس هل انا معايا؟ لا مش معايا فلوس كتيرة دلوقتي. يبقى ده unreal present حاجة غير حقيقية في الحاضر. انا معيش فلوس كتيرة دلوقتي. طيب احنا ساعات بقى بيجي لنا الجملة زي نمبر 1 كده اللي ما بين قوسين I don't have much money now I want to buy a car. أو ممكن نستبدل I want to دي ب I can't buy a car. طيب هنا لما بنلاقي don't have ده don't have ده present. لما نلاقي الجملة في ال present simple كده don't have وجملتين وعايز أربطهم ب if أو joining them by if هعمل إيه؟ هرجع خطوة لورا. لو لقيت الجملة في البريزنت don't have هرجع للباست والفيرب النيجاتيف هيتحول لبوزيتيف والفيرب البوزيتيف هيتحول لنيجاتيف. طيب don't have هشيل don't خالص لو عندي don't أو doesn't وهاف هتبقى إيه؟ had. رجعت have من present لإيه؟ لpast. من present simple لpast simple. وشلت don't لو عندي don't أو doesn't هيتشالوا خالص وverb have مثلا هيتحول لهاد. طيب if I had a lot of money now I would buy a car. طب أنا عندي الجملة التانية اللي كانت فوق بتقول I want to buy a car أو I can't. ساعات تيجي I can't buy a car مش قادر أشتري عربية. تتحول هتبقى إيه بدل I want to buy a car I would buy a car. أو ممكن لو هي I can't buy a car تبقى إيه I could buy a car. تمام؟ يعني ممكن بدل would could لو عندي can't. وبرضو كلمة أو جملة I want to buy a car أنا عايز أشتري عربية يعني ما عنديش عربية. فحولتها تعد إيه من negative لpositive. لو هي كانت can't هتبقى could. تمام؟ طيب example number 2 بيوريني شكل إيه if type 2 في if type 2 في شكل السؤال. What would you do if you had a lot of money؟ طبعا نلاحظ auxiliary verb would محطوط قبل you اللي هو subject. Number 3 if I were you I'd study hard. Number 3 ده example للadvice. لما أقول if I were you دايما على الرغم من إن I بتاخد was بل إنه من الأفضل وضع were مع I للتعبير عن الadvice. If I were you لو كنت مكانك I'd study hard. ممكن if I were you دي تجي لي مثلا جملة وتقول لي استخدم if زي ايه you should study hard أو you should study hard. أقول إيه if I were you I'd study hard. يبقى you should study hard دي الادفايس نصيحة. عملت شكل آخر ليها هو if I were you I would study hard. طيب إيه كمان ممكن كمان نقول would rather برضو يعني أفضل. تمام study hard. طيب نروح ل if type 3.
if type 3 بتتكلم عن حاجة اسمها unreal past. الله، هي دي زي 2؟ لا طبعا. unreal past بتتكلم أو تستخدم للتعبير عن أشياء غير حقيقية في الماضي أو لم تحدث في الماضي، وأيضا للندم والنقد. يعني إيه بالإنجليش؟ imaginary situation in the past or things that were untrue in the past and also for regret اللي هو الندم and criticism اللي هو النقد. فإحنا هنا هنقول إيه؟ بتستخدم if type 3 للتعبير عن حاجة ما حصلتش في الماضي أساسا. أمال type 2 كانت بتستخدم لإيه؟ type 2 حاجة غير حقيقية في الحاضر، لكن if type 3 unreal past حاجة ما حصلتش في الماضي أو غير حقيقية في الماضي أساسا. الفورم بتاعت if type 3 if plus past perfect اللي هو بيتكون من had plus past participle اللي هو ده الإف كلوز اللي مكتوب بالأزرق. طيب الريزلت كلوز أو المين كلوز هو would أو could أو might plus have plus past participle. طيب نلاحظ هنا الريزلت كلوز بتاع if type 3 would و could و might بس. الله، طب هل ده عامل زي if type 2؟ لا، هنا would و could و might plus have plus pp. have plus past participle هنا ده بنسميه perfect infinitive، تمام؟ ولازم have plus past participle. أمال في type 2 كنا بنقول إيه؟ would و could و might plus infinitive بس اللي هو present infinitive. لكن هنا في if type 3 would or could or might plus have plus past participle 3 أجزاء، تمام؟ طيب تعالوا نشوف الأمثلة. نقرأ المثال الأول اللي هو if they had played well they wouldn't have lost the match. لو كانوا لعبوا كويس ما كانوش خسروا الماتش. ده أنا ممكن كمان أقول if they had played well yesterday. على yesterday دي past simple، لا، مع جملة الإف clauses if مع الإف هستخدم past perfect مع yesterday مش past simple. طب الجملة دي كانت أساسا إيه؟ كانت جملتين، اللي هي الجملة اللي مكتوبة بالأحمر فوق they didn't play well هم ما لعبوش كويس they lost the match وهم خسروا الماتش. طيب هنا ده معناه إيه؟ معناه إن هم حاجة ما حصلتش في الماضي أساسا. طيب نلاحظ الverb didn't play هنا هيجيب لي طبعا على الجملة الحمراء دي هيجيب لي قدامها if وبيقول لي اربط أو join the two sentences، نربط الجملتين. طب أبص كده لو لقيت الverb اللي موجود في الجملتين past يبقى بدون شك أنا بتكلم عن إن أنا أربط الجملتين دول بإف type 3. ليه؟ لأن ال two verbs في الباست عندي didn't play و lost، يبقى واضحة جدا إن دي if type 3. if type 3 اللي هي بتتكون من إيه؟ قلنا قبل كده بتتكون من if plus past perfect والنتيجة بتكون would or could or might plus have plus pp. طب هعمل إيه؟ تقريبا حاجة مشابهة للي عملناها مع if type 2. هحول الباست simple لباست perfect، والنيجاتيف الفيرب النيجاتيف هيتحول لفيرب بوزيتيف والفيرب البوزيتيف هيتحول لفيرب نيجاتيف. بقول they didn't play هعمل ايه؟ هشطب didn't خالص وplay احطها في الباست perfect هتبقى ايه؟ if they had played. يبقى رجعت didn't play ده past simple بقى ايه؟ had played past perfect. طب didn't play ده كان نيجاتيف اتحول ل had played بقى ايه؟ positive. طيب they lost the match. lost يعني خسروا الماتش. طيب هما ما لعبوش كويس فخسروا الماتش. طيب احنا هنا عندي lost ده ايه؟ past simple positive الفيرب هنا positive. طيب هقلبه نيجاتيف بقى they wouldn't have lost the match. ده كده الفورمة بتاعت if type A type 3. or ممكن بطريقة أخرى بدل ما أعمل نيجاتيف أجيب عكس lose أو عكس verb lost، فتكون الجملة if they had played well كما they would have won the match. لو كانوا لعبوا كويس في الماضي كانوا كسبوا الماتش.
ده اسمه criticism، نقد. تمام، بنقد على حاجة حصلت في الماضي. تمام. طيب هل أقدر أغيرها؟ لا طبعا. يبقى لو كانوا لعبوا كويس، بس هل هم لعبوا كويس؟ لا، ما لعبوش. وده يفسر لي معنى كلمة ايه؟ unreal past، حاجة غير حقيقية في الماضي. طيب نروح لنمبر 2 أو المثال الثاني. بيقول لي if I had done my homework، لو كنت عملت واجبي في الماضي، the teacher wouldn't have punished me، ما كانش المدرس عاقبني. had done ده if clause past perfect، والناحية التانية result clause wouldn't have punished ده ايه؟ ده في النيجاتيف. طيب الجملتين دول كانوا ايه؟ او الجملة دي كانت ايه في الاول؟ كانت جملتين كده، ساعات يجي لي في الامتحان الجملة اللي بالاحمر I didn't do my homework the teacher punished me، أنا ما عملتش واجبي والمدرس عاقبني، وده regret معناها ندم. طيب نقول إيه هنا؟ didn't do برضو زي الإكزامبل نمبر 1 past simple negative. يبقى هحول من past simple ل past perfect. if I had done my homework شلت didn't وحطيت do في ال past perfect had done. didn't do ده negative verb اتحول ل had done positive verb. طيب the teacher punished ده positive هيتحول لإيه؟ لنيجاتيف. the teacher wouldn't have punished me، يبقى لو كنت عملت واجبي ما كانش المدرس عاقبني، وده حاجة ما حصلتش في الماضي، يعني إيه؟ unreal past. طيب or ممكن أحط if في النص برضو، or the teacher wouldn't have punished me if I had done my homework. طيب نشوف حاجة تانية، تعبير آخر unless بتساوي أو معناها if not. يعني إيه if not؟ معناها لو ما حصلش كذا. هي if لوحدها معناها لو، طب أمال unless معناها إيه؟ لو ما، زي ما نقول إيه؟ لو ما ذاكرتش مش هتنجح. طيب unless بتساوي if not. أنا عندي في number 1 كده جيلي جملة if he doesn't play well he will lose the match، يقول لي استخدم unless. جميل قوي. هعمل ايه؟ unless بتساوي if not، هشيل if وهشيل doesn't كلها. doesn't هنا auxiliary verb. تمام؟ عشان انا عايز اشيل if و not هشيل مع النوت الاوكسيلري فيرب اللي شايلها او اللي شايل النيجاتيف. هشيل if وهشيل doesn't واقول ايه؟ unless he plays well he will lose the match. عملت ايه؟ شلت if وشلت doesn't ورجعت s لايه؟ لفيرب play. unless he plays well. طب الجملة التانية أو المين كلوز بعمل فيه أي حاجة؟ لا، بينزل زي ما هو. he will lose the match نزلت he will lose the match. يبقى كل اللي عملته شلت if و doesn't وإيه؟ حطيت مكانهم إيه؟ unless ورجعت إيه؟ الاس اللي plays. تمام؟ unless he plays well، لأني شلت طبعا الاس هنا مكان doesn't. طيب number 2 مثال تاني if they don't do their homework they will be punished. جميل، أنا عندي don't do لو ما عملوش واجبهم هشيل if وهشيل don't. طيب هستبدلهم بإيه؟ unless. هقول unless they do their homework، يعني لو ما عملوش واجبهم they will be punished، هيتعاقبوا. تمام؟ تمام. طيب نشوف شوية exercises كده نحلهم مع بعض. Exercise number 1A choose the correct item أو the correct answer. If you go to San Francisco, number 1, if you go to San Francisco, you dots the Golden Gate Bridge. أختار إيه؟ will see ولا would see؟ لا، أختار will see. ليه بقى؟ لأن أنا عندي if you go ده present simple، يبقى ده if type 1، يبقى الناحية التانية أو result clause لازم يبقى will plus infinitive. طيب number 2 if you heat butter، لو سخنا الزبدة it melts ولا will melt؟ اختار A ولا B؟ لا، هختار A melts if type 0. عندي هنا ده scientific fact، حقيقة علمية. if plus present simple اللي هو heat
it melts present simple برضو. طب number 3 if we had practiced more had practiced. تمام. we the competition. لو كنت اتدربت كويس كنت كسبت المسابقة. طب ده if type كام؟ ده if type 3. عرفته منين؟ من had practiced the past perfect. يبقى الريزلت كلوز بتاعه يبقى ايه؟ او النتيجة بتكون ايه؟ if plus past perfect. الناحية التانية تكون ايه؟ would or could or might have plus past participle. يعني اختار ايه ولا بي؟ لا هختار بي. could have won. تمام؟ طيب number 4 if you red and yellow you get orange. واضح انها scientific fact برضو. if you ايه will mix ولا mix؟ لا هتبقى الإجابة B if you mix لأن ده if type 0. طيب number 5 if Nina earlier we would have gone shopping. أختار A ولا B؟ لا هختار A had gone had come. ليه had come؟ عشان أنا عندي في الريزلت كلوز would have gone يعني ده if type 3 بيدلني إن ده if type 3 يبقى ال if clause المفروض يبقى في ال past perfect يبقى had come. number 6 if Celine dots you will take a message. A ولا B؟ will take. ده if type 1 مديني will take ده في الريزلت كلوز يبقى المين كلوز يبقى ال if clause كان ايه؟ كان present simple يبقى هختار B if Celine calls. number 7 if I had the time had هنا past simple I a gym. had بس مش had plus past participle يعني هنا had past simple يبقى ده if type 2. اختار A ولا B؟ اختار A would join. ليه؟ لأن ده if type 2. number 8 unless the weather dots we will have to cancel the picnic. we will have واضح انه if type 1. unless معناها ايه؟ لو الجو ايه؟ A ولا B؟ لا هتبقى B unless the weather improves. لو الجو ما تحسنش لو ما الجو ما تحسنش هي unless تحمل في معناها النيجاتيف. unless the weather improves we will have to cancel the meeting. طيب ناخد exercise 1B correct. if I have a lot of money I would buy a car. طيب أنا عندي result clause في number 1 I'd buy. الapostrophe دي معناها would buy. فأقول إيه؟ يبقى دي if type 2. يبقى هنا إيه اللي ناقص الناحية التانية في ال if clause؟ ناقص إن أحط have في ال past simple. فنمبر 1 هقول إيه؟ if I had had. طيب لأن دي if type 2 عرفتها من would buy. number 2 if I had done had done the past perfect يبقى أنا بتعامل هنا مع if type 3. if I had done my homework the teacher not punish me. طب هتكون الإجابة إيه بتاعت number 2؟ the teacher wouldn't have punished. طبعا if type 3. number 3 if you heat ice it melt. طب هنقول إيه هنا؟ ده if type 0 يبقى if you heat ice present simple. طب الريزلت clause verb melt أحطه إيه؟ present simple برضو لأن ده if type 0. it melts هزود s على melt. جميل جدا. number 4 if he plays well he win the match. طبعا if plus present simple plays he will win the match. will plus infinitive. if type 1. number 5 if I saw a ghost لو شايف عفريت مش لو شفت. if I saw a ghost I would run away. if type 2.
Number 6. If I be you, I'd study hard. واضح إن number 6 دي advice. يبقى هقول إيه؟ If I were you. طب number 7. They would have won the match if they play well. ده مديني الريزلت كلوز الأول. كانوا هيكسبوا الماتش. They would have won. من الفورم دي would have won أعرف هي 3 أجزاء، يبقى دي if type 3. يبقى كده الناحية التانية بعد if إيه؟ هحط verb play في ال past perfect هيكون had played. طيب number 8. he will get high marks if he study hard. طبعا من will get أقدر أفهم إن ده if type 1 مديني will plus infinitive. يبقى إيه اللي هيتحط بعد ال if أو في ال if clause أو بعد ال if؟ هيتحط verb study في ال present simple. هيبقى إيه؟ if he studies هشيل ال y وأحط ies. طيب number 9. water freezes if you cool it. واضح طبعا إنه if type 0 فهقول water freezes if you cool it. هخلي verb freeze في ال present simple وأحط له s طبعا لأنه water ضميرها it. Number 10. I'd run away if I hear him shouting. هعمل إيه في here؟ would run هنا دي would plus infinitive يعني ده if type 2. يبقى هنا بعد if هحط إيه verb here هحطه في ال past simple. هقول إيه if I heard him shouting. Number 11. if he not study hard he won't succeed. هقول إيه هنا بقى won't succeed the result clause. يبقى أخلي إيه not study present simple لأن won't ده اللي هي will not. لأن يبقى كده دي if type 1 هخلي number 11 if he doesn't study. Number 12. unless he play well he won't win the match. won't معناها will not win the match. مش هيكسب الماتش. يبقى unless he plays well. ليه بقى plays؟ عشان هنا أنا عندي if type 1 عندي won't plus infinitive. يبقى ال if clause اللي هو بادي ب unless هحط الverb بتاعه في ال present simple هتبقى unless he plays well. Number 13. I write the lesson if he had asked me. if هنا جاي في النص وبعدها had asked past perfect. يبقى أفهم من كده إن ده if type 3 مديني if plus past perfect. طيب الريزلت كلوز هيبقى إيه؟ right هحطها في الإيه بعد would هقول I would have written. written double T طبعا WRITTEN. أنا كنت هكتب الدرس لو هو طلب مني بس هو ما طلبش. طيب number 14 and 15. I not go unless he asks me. واضح طبعا من unless اللي هي if not جاي بعدها asks يبقى if type 1. طب يبقى number 14 not go هنصلحها نقول ايه I won't go اللي هي will not go. طب اكتبها ازاي WON apostrophe T وgo. تمام. طيب number 15. what you do if you were him. كنت هتعمل ايه لو كنت مكانه؟ واضح انها if type 2 من if you were دي past simple. يبقى هقول ايه what would you do. تمام. وهتبقى صيغة السؤال would الأول what would you do. تمام. طيب نشوف حاجة تاني. fill in with if أو unless. حط if أو unless. Number 1. you take a taxi you want to get to the airport on time. هقول لو if معناها لو و unless معناها لو ما. طب number 1 هتيجي ايه؟ هتيجي unless you take a taxi. لو ما خدتش تاكسي مش هتوصل للمطار في الميعاد. طب number 2. it rains heavily tomorrow. الدنيا مطرت بكرة بشدة.
I won't go to the football practice. مش هقدر أروح تدريب الكورة. هقول إيه؟ هتبقى لو ولا لو ما؟ لا، هتكون لو الدنيا مطرت يبقى number 2 إجابتها if it rains tomorrow أو if it rains heavily tomorrow. Number 3 you have booked a table. booked يعني حجزت الترابيزة. You won't be able to eat here tonight. لو هنقول إيه؟ حجزت الترابيزة مش هتقدر تاكل في المحل أو المطعم ده النهاردة. أو لو ولا لو ما؟ لا، هتكون لو ما. unless you have booked a table. لو ما حجزتش ترابيزة مش هتقدر ان انت تاكل في هذا المحل الليلة. Number 4 I have enough time this weekend. I will visit my grandmother. if ولا unless؟ لا، هتكون if طبعا. لو عندي وقت كافي في اجازة نهاية الاسبوع انا هزور ايه؟ جدتي. طيب نروح لمجموعة تانية. Number 5 6 7 and 8. Number 5 بتقول you are willing يعني راغب أو ناوي to study very hard. You will never pass the test. مش هتنجح في الامتحان. يبقى إيه؟ unless you are willing. لو ما انتاش ناوي تذاكر كويس مش هتنجح في الامتحان. لو مش ناوي يبقى unless هنا معناها إيه؟ لو مش ناوي تذاكر كويس. Number 6 I find a cheap flight. I won't be going abroad this summer. أنا أجد رحلة cheap flight معناها رحلة طيران رخيصة. طيب النتيجة بتكون إيه؟ أنا مش هروح أسافر خارج البلاد الصيف ده. يبقى معناها إيه؟ if ولا unless؟ لا، هتبقى unless. لو ما وجدتش رحلة طيران رخيصة مش هسافر برا في الصيف أو مش هسافر لبلد أجنبية في الصيف. Number 7 he sets his alarm. هو يظبط منبهه. he won't wake up on time in the morning. مش هيصحى بدري في الصبح. يبقى نقول إيه؟ if ولا unless؟ لا، هنقول unless. لو ما ظبطش منبهه مش هيصحى بدري. Number 8 I go to Paris. I will buy lots of souvenirs. أقول إيه هنا بقى؟ if I go to Paris. لو رحت باريس هشتري إيه؟ هدايا تذكارية كثيرة. Number 3 unless هنا بيقول لي استخدمها في الجمل دي. join يعني. if the neighbors don't stop shouting I'll call the police. هقول إيه؟ هشيل if واشيل don't خالص وأقول إيه؟ unless the neighbors stop shouting I will call the police. Number 2 if he doesn't pay the fine معناها هنا الغرامة. he may go to prison. طب هعمل ايه برضو زي ما عملت في number 1؟ هشيل if و doesn't وهقول ايه؟ unless he pays the fine. يبقى انا عملت ايه؟ شلت if و doesn't ورجعت الverb pay s. تمام؟ هحط unless he pays P-A-Y-S. لو ما دفعش الفاين he may go to prison. Number 3 if the traffic isn't heavy we should arrive by 10 p.m. هل هنا هشيل isn't؟ لا، لأن isn't هنا فعل أساسي مش auxiliary verb زي don't و doesn't. فأنا اللي هشيله هنا هشيل if وهشيل not بس. وهتبقى الجملة إيه أو الإجابة إيه؟ unless the traffic is heavy. يبقى شلت if و not فقط. okay؟ سبت is زي ما هي. unless the traffic is heavy, comma, we should arrive by 10 p.m. طيب. Number 4 if the Chinese restaurant isn't open we will go for a pizza. لو Chinese restaurant isn't open برضو نفس الفكرة زي number 3. هقول ايه؟ هشيل if وهشيل not وأقول ايه؟ unless the Chinese restaurant is open we will go for a pizza. شلت if و not. Number 5 if the athlete can't improve his speed he won't break the record. هشيل if وهشيل not بس
وأقول إيه unless the athlete، لو athlete اللي هو لاعب ألعاب القوة، unless the athlete can improve his speed he won't break the record. Unless the athlete can improve his speed he won't break the record. طيب نخش على نوع تاني من exercises. Number 4, put the verbs in brackets into the correct tense. Number 1, ده على form dialogue. A بيقول ل B I have a really bad toothache. B فبيقول له if I were you I see a dentist. واضحة انها advice. يبقى if I were you I would see. طيب number 2, why don't you come out with us tonight? Well, if I finished my project early I give you a call. هقول هنا ده if type 2 I would give you a call. طيب sentence number 3, A I can't believe you are late again. B بيرد بيقول I'm really sorry. If I not get stuck in the traffic I would have been on time. فهقول would have been ده if type 3. يبقى ال if clause هيتكون من ايه؟ من had plus past participle. If I had not أو hadn't got stuck. hadn't got هتبقى got. hadn't got stuck زي ما هي. Number 4, Mr. Henderson, how do I make pink paint? B, well, Kim, if you mix white and red, you get pink. طبعا if type 0, mix هتفضل زي ما هي. If you mix white and red, you get هتفضل زي ما هي برضو pink. يبقى mix و get زي ما هو، مش هيغير شكله. Number 5, what should we do, Tommy? B بيرد بيقول I'm not sure. If Dad be here, he would know what to do. Would know. يبقى if Dad were here، لو بابا كان هنا، لأن هنا أنا عندي ال result clause أو النتيجة would plus infinitive. يبقى الناحية التانية ال if clause هيكون past simple. ده if type 2. If Dad was or were here. تمام؟ if Dad was or were here. طب number 6, A, why didn't you tell me that Jennifer is back from Rome? B بيرد بيقول because I didn't know. If I see her I will tell you. واضح انها if type 1 لانه بيقول هنا will tell. فهقول if I see زي ما هي، مش هغير فيها حاجة، هتبقى present simple. طيب exercise مهم جدا اللي هو joining using if. وده طبعا يمكن الدرس كله بيعتمد عليه ونديله أهمية كبيرة، وده احنا شفناه لما عملنا if type 2 و 3 الأكتر يعني. تعالوا نشوف number 1 كده. بيقول لي I get to school late every morning. أنا بوصل المدرسة متأخر كل يوم الصبح. My teacher is always angry with me. مدرسي دايما بيكون زعلان معايا. طب هنا أنا عندي get و my teacher is، يبقى هنا واضح قوي ايه ان ده present simple. يبقى هفكر ايه اني اربط ب if type 1 if type 2 لان انا بتأخر. انا لما احط if هقول لو بوصل، عايز اقول لو بوصل المدرسة بدري. ممكن اقول هنا get هنا ده present. عارفين نقدر نعمل ايه يا جماعة؟ اقول if، هحط if في الاول. if I دي get present، يبقى احطها في الباست simple negative. ببساطة لقيت get في البريزنت، هحط قبلها if I didn't get. عملت ايه؟ حطيت قبل ايه get didn't، حطيتها في الباست simple negative. يبقى حولتها من present للباست ومن positive لنيجاتيف.
لو أنا ما بوصلش المدرسة متأخر if I didn't get to school late every morning كما my teacher. طب أنا عندي is هنا هتبقى my teacher wouldn't be angry, always angry with me. My teacher wouldn't be always angry with me. جميل قوي قوي. طب ممكن نعملها بطريقة تانية. بدل ما أنا بقول if I didn't get to school late أعكس الصفة بتاعت late وأقول إيه if I got. هنا غيرت verb get من present ل past برضو، بس أنا مش هحط نيجاتيف، هعكس الصفة late وأقول إيه if I أو الادverb late هقول إيه if I got to school late if I got to school early every morning my teacher wouldn't be always angry with me. تمام؟ يبقى الطريقة دي ممكنة واللي قبلها ممكنة، اللي أنا بحط إيه didn't قبل الverb. يبقى ليها حلين if I did أو الحل if I didn't get to school late every morning كما my teacher wouldn't be always angry with me. أو حل آخر if I got if I got to school early every morning هنا عكست late ل early، عكست الادverb نفسه. تمام؟ my teacher wouldn't برضو wouldn't be always angry with me. طيب number 2 I left my wallet at home I didn't buy the new trainers. هقول عندي left و didn't buy واضح ان الفعلين او ال two verbs past simple، يبقى بدون ما افكر ده هيتربط ب if type 3. هقول ده left past simple هحطها في ال past perfect negative. If I hadn't left my wallet at home I would have bought the new trainers. If I hadn't left left past simple positive هتتحول لإيه past perfect negative. If I hadn't left my wallet at home I would have bought B-O-U-G-H-T I would have bought the new trainers. يعني لو ما كنتش سبت محفظتي في البيت كنت اشتريت الترينرز الجديدة. طيب number 3 I have a sore throat يعني عندي تعب في الزور أو التهاب في الزور. I can't sing in the school choir. the have و I can't sing واضح إنهم present simple، يبقى أربط الجملتين دول ب if type 2. have ممكن أقول ده verb في present أو حاطط if I didn't have زي ما عملت في الجملة number 1 حطيت قبلها لقيت الverb في present رحت حاطط قبليه didn't. if I didn't have a sore throat لو أنا مش عندي التهاب في الزور if I didn't have a sore throat I can't هتحول لcould بقى I could sing in the school choir. يبقى كلها على بعض if I didn't have a sore throat I could sing in the school choir. Number 4 it's raining we can't go to the park برضو present يبقى if type 2 أقول if it wasn't raining we could go to the park. Number 5 our football team didn't play well it lost the match. فهقول هنا واضح انها past simple didn't play و lost
يبقى if our football team هشطب didn't وأقول إيه if our football team had played well it lost بقى دي positive تتحول negative it wouldn't have lost the match ليه if type 3 if our football team had played well شطبت didn't وحطيت play في past perfect في positive if our football team had played well it lost positive هتتقلب negative it wouldn't have lost the match. وبكده نبقى يعني مرينا على أهم الحاجات في قاعدة if. طيب في حاجة أخيرة أحب أتكلم عنها هي expressions equal to if. إحنا لما تعاملنا مع قاعدة if دايما كنا بنستخدم if ليها تعبيرات مساوية ليها، يعني لما مع if type 0 1 2 3 ممكن أشيل if واستخدم كلمة أخرى أو 3 كلمات مكانها. ممكن as long as providing أو provided that optional، يعني ممكن أحطها أو أشيلها مش مشكلة. إزاي يعني؟ زي example number 1 كده he will get a high mark if he studies hard، أو أشيل if وأحط إيه as long as هي if قاعدة if، يعني لما ألاقي as long as هي if قاعدة if سواء 0 1 2 3 whatever يعني. providing أو provided that نفس الفكرة هي if سواء providing أو provided، وممكن أقول provided that تمام، بس that بتبقى إيه optional ممكن أحطها أو أسيبها. تمام، يبقى هنا أنا عندي 3 تعبيرات بتساوي if في الاستخدام، يعني لو شفتهم كأني بتعامل مع جملة if بالظبط سواء 1 2 3 أي حاجة. تمام، as long as providing أو provided that. أوكي، وبكده نكون خلصنا الكلام كله على قاعدة if. أتمنى تكونوا استفدتوا، يعني meet you again. I wish you all good luck. Thank you. This was Mr. George Romani. Thank you very much.